Pero mi tabata asina traumatisá ku mi tabata tembla, mi ta kasi por a papia nada. Kiko a pasa? Pasobra ya mi mes no tabata sa ke a pasa. Despues mi puntra mi ruman hòmber, ta kiko a pasa? Ta tira nan a tira? E di ku mi no, ta tira nan a tira. Ta un outo pretu, e outo pretu ku bo ta mira para einan, outo pretu a pasa den nos asina. Despues di e afortunado Marlon Ricardo aki, nos a sigui pa kas di un famia kualnan sí tabata ménos afortuná. Nos ta referí na kas kaminda Wilfrido Plantain tabata biba komo tata di famia. Nos ta seka reki huntu ku mas famianan, mas rumannan i tambe ku señora Plantain ku ta sintá banda mi aki. Awe den dia, durante henter dia ta tin bishitanan hopi importante tambe ku a pasa aki na e kas aki. Ta tambe hopi gradesido ku Ministro Presidente di Antia, señora Emily de Jong Elhage tambe a yama pa deseá e famia aki forsa, pero tambe ta tei Presidente di map, señor Raymond Labat tambe ta tei y naturalmente nos Ministro Plenipotenciario, señor Paul Comenencia tambe a pasa y duna su atencion aki na e famia p'e perdida grandi, un perdida hopi grandi di un persona masha masha keri no solamente cerca su famia pero tambe cerca amigo y conocirnan aki na Almere. Señora Plantijn, conta nos Di Frido, ta ken ta Frido i ken nos a pèrdè? Mi a pèrdè un bon kasá. Sí. Nos a keda huntu te dia nuebe di yüni, nos la hasi sinkuenta aña ta bati kabes ku otro, pero Señor sa mihó. Pero ta un hende masha kontentu ku ta gusta su fiestanan. I ora e aksidente a sosodé, ta ègt den algu di kontentu el a bai. El a bai p'e. Señora ta kòrda kita e último palabranan ku el a bisa señora promé ke sali kas? Mi no tabata na kas, mi tabata na mi yu. Un kos el a pidi mi, lanta mi sinkor pa mi ta na tempu. I ora mi a lant'é sinkor, e di ku mi, Bo ta laat pasobra mi a lanta kaba. Loke nos konosé ta un persona hopi alegre, semper gusta baila, kaminda tin músika, kaminda ta baila, kaminda ta kanta, kaminda tin kos positivo, einan nos ta mira Frido. Frido ta un hende, ami ta yam'é san Julio Samaritan, pasobra semper e ta gusta yuda. Frido a biba un hende kontentu, na Kòrsou semper el a yuda e siegunan. Anto el el a muri ku e deseo ku Sonia mi tin ku gana plaka pa mi hasi mi siegunan kontentu, pero e deseo ei no a ser kumplí. Anto esei mi ta kere, esei si lo ta e deseo ku a bai un tiki dwars den su kurason. Ki ki bo por bisa nos di Frido, Rick, di bo tata? Mi tata tabata un homber hopi gusta na Kòrsou, tur hende konosel, e ta un bon, e ta papia su bes, un bon koredó di kaya. Anto ta un homber alegre, no tabata un homber ku di problema, semper su kosnan tabata positivo anto alegre. Bosnan dos huntu sa sa bai fiesta etcetera huntu? Si, nos nos ta, kon bo bisa? Mi no ta bisa nos ta tata ku yu, mi ta bisa nos ta dos amigu. I e hendenan ku konosé nos dos huntu, Tin, ta nos tin ku bisa nan ku ta tata ku yu, pasobra nos ta meskos dos amigu. Ta tin sekreto pa otronan. Pa mi ya e ta keda Wilfrido Plantijn, mi ta mi papi, anto un homber ku semper den mi kurason ku tin un loga pe espesial ku ta mi tata. M'a pèrdè un bon tata, un bon koredor ku ta sigur, pero e tabata un hòmber ku ora bo ta tin mester di dje, e ta tei pa bo pará. Esei mi sa, esei tabata mi tata. Tabata un tata ku nos a tin un dushi hubentut kuné, ku kon mi por bisa, mi ta gradisido ku mi ta tin un tata asina i jammer genoeg na manera nos sea realístiko, nos tur tin ku muri. So nos tur den mundu ki ta pasahero nos ta, nos a bin sin maleta, nos ta bai sin maleta bèk. Pero e manera kon hende ta despidí for di e mundu aki, esei ta konta. I esei ta sla duru pa nos awor aki, di un manera asina kruel, un hende deskabeyá a tuma nos tata bai kuné. Pero mi welo eigenlijk tin mi manera mi ta awe, ta haña piká kila bai si. Spera Dios tu mira ke sosegá na pas. Ya nos tur tin un bida rustig. Nos ta bay yora nos tur, nos a gosa manera ta ke su deseo ta wòrdu kumplí. Wilfrido Plantijn. Tabata ègt un tata pa mi. Ya, nos a tin nos ups and downs, ma semper e ta para kla pa mi. Mi por yam'é tur ora, Papi, bin tende. P'e yega bisa mi, Komader, kiko ta pasando? Pa mi bis'é, Frido, asina, asina, asina. E ta bisa mi, Inis, mi ta eens ku bo, laga nos ban deal ku otro. Mi ta stima papi, esei tur hende sa. Anto bra semper m'a kumpli ora e pidi mi un fabor, mi ta tei tur ora, Inis, bo por hasi algu pa mi? Mi tei, ke men di na su ultimo ora, ya. Mi mes a bisti e style di tough guy pasobra ta esei Frido gusta. Ke men di mi ta kontentu ku mi ta den famia Plantein, mi kuñanan sinta mi kasá Rick, mi suegra ku ta meskos ku mi mama tambe. Ke men di ya ki nos por hasi, pero un kos si mi sa sigur ku Dios ta tin un lugá pa Wilfrido Plantein pasobra el a bisa mi Inis mi ta kore doi kaya pero mi sa ku Dios t'ei. Anto si mi ta kontentu, anto mi ta te warda un lugá pa den mi kurason tambe pa Wilfrido Plantein. Ya tin fecha kaba ki dia ta tene entiero i si entiero ta ser tene na Hulanda i e ta bai Kòrsou, kiko ta bai pasa? Nos ta pone un afscheid aki na Hulanda na Minuta na Almere, anto su deseo ta ta semper pa e wòrdu derá na Kòrsou i nos ta bai Kòrsou kuné. Pero ainda no tin fecha? No, fecha no tin ainda. Nos lo tene un despedida aki na Almere i tambe pa tur esnan ku ta ku ta mira Tele Curaçao via di RTV shete. Lo tin un despedida na Almere pa Frido Plantijn i despues lo hiba e restonan Kòrsou pa asina e haña su lugá aya na Kòrsou manera ta su deseo. Nos ta aki huntu ku señor Sidney Stasi. Sidney Stasi ta presidente di e Fundashon di Antianonan na Almere, Stichting Sana, ku ta Stichting Antilliaanse Arubaanse Nederlanders Almere. Banda di esei señor Stasi ta Tambe e trainer di e grupo di baile Expresion Cultural di cual su miembronan a bira victima di e accidente tragico cu ta tin na Apeldoorn. Bon, como presidente di Sana tambe mi a wordo acerca door di gemeente Almere su beleidsmedewerkernan, burgemeester Jorisma tambe a bel mi personalmente pa tuma informacion seker mi. Pero na e momento mi tabata na na Utrecht na hospital ta wak anto ri m'a pidiele tuma contacto cu nos secretario y via di nos secretario di nos fundacion m'a comprende cu e a duna nan informacion di nomber di tur e miembronan di grupo y tur nan famianan number di telefon y via di dje cierto cosnan lo bay cana. Como miembro di e grupo y como presidente di Sana tambe nos a haña contacto cu un persona di letselschade y tambe nos a haña contacto di hendenan di nabestaande hulp, slachtofferhulp, cu a pidi mi pa regla un reunion mas lihe posibel cu Tur e víktimanan òf nan famia i mi ta purba pa mañan djoske trempan nos por regla dos afsprak, unu ku e persona di letselschade i tambe unu ku e persona di slachtoffershulp pa nan por haña informashon duidelijk kon nan ta pará, ki ta instanshanan ku nan mester ka, kiko ta e kosnan ku nan mester pidi i tambe pa e personanan ku tin mester yudansa i pa e parti emoshonal. Psikiatriko tambe nos tin numbernan di kontakto ku nos mester por por bel si ta nesesario. Televidente, di e forma ki anto, di un forma improvisá, nos kier a laga bo skucha for di boka di tantu víktima komo famianan di un di nos konsiudadanonan ku a muri durante e intento kontra famia real di Hulanda. Pa Telenotisia informá bo Sandra Frans Michel i un servidor Alex Alberto.